tuag tsis tau luag rov los tau tus muam. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom mloog sawv daws, kuv yuav rov qab los tham ib qho no rau peb sawv daws tau mloog. Qhov xwm txheej no mas tau tshwm sim mas tshiab tshiab tsis tau ntev thiab, kuj tau li ntawm 8 los 9 los 10 xyoo ntawd xwb. Kuj nco tsis meej thiab tiam sis mas tshwm sim xyoo ntawd xwb. Qhov xwm txheej no mas tau tshwm sim nyob rau pem phaj tas vim ob pem lub kheem Vees Cas no, nyob rau pem lub zos pem mas kuj nyob coob thiab na, nyob lom zem xauv npo nyob Vam Ntws thiab. Muaj ib khub nkauj nraug los sib hlub, nkawd thiaj li txiav txim siab sib sau los ua neej. Los ua neej tau tsis ntev tsis niaj tsis tau pes tsawg xyoo kuj muaj ib tug ntxhais. Tus ntxhais tag ces tus thib ob ces kuj yug tau ib tug tub yom. Ua cas txoj hmoo tsis zoo, ua lub neej tsis xws li teb li chaw. Tus niam thiab tus txiv kuj tau sib cav sib ceg ua lub neej tsis sib haum, nkawd thiaj li tau txiav txim siab muab nkawd lub neej tso cia, muab sib nrauj sib tso, ces nyias mus nyias, cov me nyuam ces tias muab cia rau nruab nrab. Tus txiv npau taws ces tus txiv cia li nias tes tag xwb, tus txiv cia li sau tej nyuag khaub ncaws ib puas tsav yam, tus txiv cia li muab ev tawm mus rov qab los hauv tsev no, tus txiv rov qab los sau lub xwm kab hais tias ntawd yog kuv tus xwm kab, ces tus txiv muab nqa mus. Ua cas tus txiv nqa mus txog nraud tus txiv kuj tsis muab ntsaws rau hnab thiab, tus txiv cia li muab coj mus khuam rau tom ncej laj kab xwb. Ub, khuam tom ncej laj kab xwb, zej zog ntsia ces ub, ua koj mas tsis tau. Tus txiv tsis xom cai li, tus txiv cia li hais rau hais tias, ntawm no yog kuv npam nam, nej tsis txhob tuaj ua vam tsav nej tuag. Ub, hais li no xwb ces cov neeg nruab zej nruab zos tsis tau luag lauj, tsis muaj twg kam hais yawg. Yawg thiaj li mus lauj, ev hnab ces mus xwb lauj. Mus lauj, yawg mus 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 ces xyov yawg mus yawg sab ntuj twg li lauj. Ua cas tshuav tus niam thiab tus ob tug me nyuam nyob xwb. Nyob nyob los tau tsis pes tsawg lub hlis thiab, tus tub ntxawg cia li ub pib mob lauj. Tus txiv ua ntawd tag ces tus tub ntxawg cia li pib mob, mob ces ub mob tsis mob li teb li chaw los cia li yuag yuag, noj tsis tau mov, cia li mob li raug dab los dab ua mus coj mus kuaj los tsis pom dab tsi li. Mus kuaj los tsis pom dab tsi, ua neeb ua yaig los tsis zoo li, ua ua kawg tsis tau mus saib ntawm ib tug yawg. Nej mus ua no ne, nej tus txiv muab xwm kab ua no no puas yog? Nej ua lub neej no no puas yog? Ub, yog lauj. Peb tus txiv ces tseem muab xwm kab coj mus ua li no li no lawm. Ub, yuav ua cas yuav keb qhais li cas? Tus niam thiaj hais rau tus txiv hlob, tus txiv hlob, ub, mas qhov no mas yog hais tau tus txiv rov qab los mas ub zoo na, kom rov qab coj los thov los tiam xwm kab dua mas thiaj li zam txim, yog tsis li ntawd mas tej zaum ntshe pab tsis tau. Nyuaj siab lauj, rau qhov tias tam sim no xyov tus txiv nws mus nws sab ntuj twg lawm. Ces npam hnab ces kawm tuaj lauj, tus me nyuam ces pib mob lauj, mob loj zuj zus tuaj lauj, tshaj qhov qub lawm ib puas ib phav npaug lauj, mob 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 ces tib tug daj daj ntseg xwb lauj. Thaum no ces daj ntseg heev lauj, tus me nyuam ces noj tsis tau dub mov ces yuag yuag lauj. Ua ua txog thaum kawg li ob hlis, ib lub hlis tom qab ntxiv tus me nyuam cia li tau tag sim neej. Lawv thiaj li tau muab tus me nyuam nta dab nta qhua taw kev tsuag tsuag muab coj mus zais kiag. Ub, tus niam quaj quaj lauj, tus tu siab tus niam quaj quaj ces ua tsis tau li cas li lauj. Tus txiv nws khiav nws mus sab ntuj ces tsis xom cai cov poj niam tub se nyob tom qab hais tias yuav ciaj yuav tuag los lawv tsis khe li lauj. Tus txiv tsis khe li. Tus niam tu tu siab lauj, tus niam quaj quaj. Ua cas txoj hmoo tsis muaj thiab los tau ib hlis kiag tom qab xwb, tus muam pib mob lauj, tus muam pib mob ces mob kiag li tib tug xuj thiab lauj, yuag yuag noj tsis tau zaub tau mov li lauj. Tib tug me daj daj ntseg ho mus kuaj nram hoo mom los hoo mom hais tias tsis pom dab tsi li thiab. Ua neeb ua yaig los kho tsis zoo li lauj, mas rov qab coj mus rau tus txiv hlob ntawd saib, tus txiv hlob saib los saib npaum twg los tsis pom pheej pom hais tias zoo li tus me kwv ntawd los thab los saib los xyuas xwb, nws ib leeg nyob nws tsis paub ua cas nws tsis paub nyob, nws los saib los xyuas xwb no. Coj mus los rov qab coj mus ua neeb ib puas tsav yam, ua neeb quas neeb cais los tsis zoo li lauj. Twb vim Hais tias tus me nyuam ntawd nyob ib leeg xwb ces tsis tau luag ces kuj los tos, xav los tos tus muam. Tus muam kuj tau muaj mob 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 tau ib ntus tom qab no, tau ib lub hlis xwb ces kuj kho kho tsis zoo, tus muam thiaj tau tag sim neej. Ob, thaum tag sim neej kiag los tus niam ces tsuas tau quaj lawm xwb lauj, ua tsis tau li cas li. Tu tu siab lauj, ces cov neej cov tsav kuj sawv daws tau tuaj. Tuaj txog ces kuj tau tham tias yuav ua cas rau li cas, ces kuj tau tham tias hmo no mas lawv muab cia li ntawm ob hmo. Ua cas tus ntxhais tom qab no tau tag sim neej ces tsis zoo li tus qub lauj, tus txawv kawg na. Me aub kuj tom tom ho, me qab vaj tsib taug mas aub mas tom ziab qees ncig qab vaj tsib taug xwb lauj. Kuj tsis paub li cas thiab, lawv kuj tau muab coj los ua dab ua qhua tag, ua dab ua qhua tag lauj. Hmo ntawd nyob txog ib tag hmo ua cas me suab qeej suab nruas ntsiag to lauj. Ntsiag to ua cas ib me pliag ntshis xwb li ntawm 1 moos rau 2 moos ntawd, ua cas hnov ob lub me suab tham lug mas tham lug mas tham li li loo loo li li loo loo xwb lauj. Cov nyuag no ces mloog tsis nkag siab ib tug li. Ua ces ub, nyuaj los sab laj los, lawv rov qab los sab laj. Lawv hais tias, ub, peb yuav muab tus no tej zaum muaj tej xwm txheej no txawv txawv li no ces tej zaum tag kis xwb na, ces peb tej zaum yuav tau muab coj pov tseg, tau muab coj mus zais lawm. Ua cas hais kiag tib me pliag xwb tus me ntxhais cia li dub zus dub zus dub zus ces tib tug ob ob tuaj lauj. Ua cas tsis zoo li qub li lauj. Ub, lawv tsis tau tsis tau tsis tau tsis tau, tej zaum peb ua hais li no xwb mas tsis tau txhaum lawm. Thiaj rov qab thov thov phau phau rau, kuj mam rov qab ntshe tsuas yog tej me kua ntshav nrog me ntsis me ntsis ntawm tej qhov ntswg. Ua cas kaj ntug kiag, hnub ntawd kaj ntug kiag xwb kuj nyob zoo li qi muag xwb tiam sis mas tus dub dub lawm. Kuj tsis muaj npa nham dab tsi thiab, lawv kuj tau ua kev cai ua ua no ib puas tsav yam rau, ua ua tag, tsaus ntuj zuag xwb, pib tsaus ntuj kiag xwb ces ntawm mam li ntawm 7 moos los 8 moos ntawd xwb aub rov qab tom ntsiag qees qab vaj rau tsib taug los, rov qab tom ntsiag qees qab vaj rau tsib taug ua cas muaj ib tug niam tsev ces taw tsawm tag, tus niam tsev tawm mus nraum zoov yuav mus nqa taw. Nyeej nyeej mus txog nraum zoov ua cas ntsia kiag tom lub tsev taw kuj tsis muaj dab tsi, mus mus txog tom tsev taw muaj ib tsob ntoo nyob kiag ntawm ib sab tsev taw. Tus niam tsev ntsia kiag mus rau saum tsob ntoo ua cas zaum tub me me os, dub nciab kav kiag lub teeb mus rau mas ob lub qhov muag ci liab ploog. Tus niam tsev ntawd tsis tau luag ces khiav sab lam rov qab los tom tsev no mus los hais cov xyom cuab los, hais cov txiv neej los, txiv neej mam khiav ceev ceev mus txog ntua tod ntsia kiag saud ua cas kuj tsis muaj dab tsi thiab, tsuas pom nplooj co co tham ma das ua dog dig. Tus niam ces tsis tau luag, lawv ces pog tw thoob xwb lauj. Tus niam mas hais tias puas tas nws tuaj nqa taws mas li no li no. Ub, nws tsis tau luag ces pog tw thoob xwb. Ib pliag ntshis li ntawm 1 los yog 2 xuab moos ntawd xwb ua cas aub rov qab tom ntsiag qees puag nram kev tuaj lauj. Tom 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 los kawg nkaus ntsiag kiag rau ntawm lub tsev. Ua cas txog kiag ntawd xwb, aub cia li tom vij vauj vij vauj vauj ntawm ub, tom txiaj ziaj ntawm ib sab tsev. Cov xyom cuab ces tsis muaj leej twg tau luag tawm mus nraum zoov li. Thaum no ces lawv tsis muaj leej twg tau luag tawm mus nraum zoov ces nqa tus no, nqa txuas los muaj, tus nqa riam los muaj, sawv daws nyob hauv no ces yeej, sawv daws nyob hauv no ces yeej tos seb yuav muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau lawv xwb ntag. Kuj nyob ib pliag ua cas hnov khob khob pem sab phab ntsa tuaj no, khib khob khib khob sab phab ntsa pem. Ua cas ntsiag to thiab, hnov ib pliag mas rov qab hnov li loo li loo li loo li loo li loo li loo na, mas rov qab txog sij hawm qub mas rov qab hnov li loo li loo li loo no. Ub, cov xyom cuab sab laj li cas los ntshe tsis haum li lauj, ntshe yeej khwb tag kis xwb los ces hmo no lawv kuj tseem tsis ntaus nrov thiab. Tag kis kiag xwb ces lawv mam li coj mus zais lauj, coj kiag mus tshwm tshav xwb ces mas tib thooj me xwb mas tib si mus puv puv luaj nkaus tus no neeg yeej loj loj ntawd, luaj mus nkaus tus yeej muaj hnub nyoog li ntawm 20 xyoo los 30 xyoo ntawd ntag lauj. Hnub ntawd xwb ces lawv muab coj mus zais lauj, muab kwv tib tug tiaj ntees mus rau puag tid lauj. Mas lawv lub zos txias no mas muaj ob lub zos txias na, ib lub mas yog zos txias rau cov neeg laus, ib lub ces ho rau cov me nyuam yaus ces kuj kwv kiag ncaj qha mus rau ntawm lub me nyuam yaus nrog kiag tus nus nyob. Kwv kiag mus txog ib me chim ib tag hmo los xwb ua cas hmo ntawd los los kiag xwb ib tag hmo, thaum 12 moos kiag ib tag hmo neeg pw tag ntsiag to xwb, nraum zoov ces aub tom sib nrhav sib nrhav sib nrhav sib nrhav cas tib pliag ntshis xwb cas los txog kiag ntawm sab phab ntsa tseem los tshiav tshiav sab phab ntsa quaj quaj no me suab quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij ntsuj ntshij ntawm sab phab ntsa. Ub, tus niam nyob tsis ib leeg, nyob hauv txaj ib leeg ces tsis tau luag lauj. Tawm plaws nraum zoov no los nrog cov nus no tham lauj, tsis tau luag los tham kiag tias tus niam hnov li ntawd li ntawd no lauj. Lawv kuj sawv daws kuj nyob no tham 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 pem ib pliag li ntawm ib ob xuab moos ntawd tus niam mas rov qab mus pw, mus pw ces mam los ua npau suav lauj. Ua npau suav tus muam thiab tus nus los ua npau suav rau leej niam hais tias tus muam thiab tus nus twb mus nyob ua ke, nkawd twb mus nyob ua ke li ntawd ces tus nus tau luag lawm es tus nus los tos tus muam xwb kom tus niam tsis txhob ntshai thiab tus niam txhob nrhiav lawm, twb tau tus muam mus lawm. Tus niam tsim dheev los ces tab tom yog kiag thaum 3 moos cas aub tom ntsiag qees. Tus niam quaj quaj lauj, quaj quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij ces tus niam tawm plaws ntawm qhov rooj ntsia kiag rau nram rooj vag ua cas pom kiag ob tug me me dub nyo ploj ntais nrad ces ntsiag to lauj. Mas neeg pem teb mas pais txog kiag ntawm qhov chaw nkawd zais ntawd mas ntsia kiag ntawm ib cheeb tsam kiag ncig kiag ob lub ntxa ntawd mas du lug lug xwb na, du lug ho. Lawv mus liaj mus teb los mas du lug siab khiv, tsis tau luag lauj. Cov los hmo ntuj los ces los ib tag hmo los ces yeej pom ua tsis zuag tsis zuag, yeej hnov suab qw suab luag nyob rau tej ntawd na. Ces qhov chaw ntawd lawv tsis tau luag li lauj. Ces kuj los tau tom qab no kuj tsis muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim thiab, qhov xwm txheej mas ho luv luv li no xwb yom. Muab tham peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem kom nim no ua ib qho kev lom zem rau peb mloog rau saum YouTube no xwb, muab tham luv luv no xwb na. Mas rau qhov nws yog dab neeg tseeb tseeb es koj muab tham, tham tsis tau ntev thiab, kuj tham li qhov muaj xwb, muaj li hais hais li muaj xwb ces kuj muab tham los peb sawv daws mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua los kuj tham tau tsis zoo los kuj txhob xav li cas thiab yom. Ua tsaug ntau rau nej cov tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na yom. Leej twg tsis tau kom subscribe los kuj pab mus kom lub subscribe rau kuv thiab. Tus twg tsis tau kom like los kuj sawv daws kom like kom share pab txhawb nqa kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws.